Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Khairun Nas dari Medan. Saya mencoba membuat testimoni yang nyata dan fakta karena hari Kamis pagi tepatnya tanggal 3 September 2020, saya batuk keras. Batuknya itu seperti anjing menggonggong. Terus saya beli obat batuk paginya sampai dengan sore belum ada perubahan. Jadi malam Jumat saya tempelkan pendek glue ini di dada sebelah kanan dan sebelah kiri. Jumat pagi setelah saya tidur malam, Jumat pagi batuk saya hilang total. Insya Allah hilang total. Jadi ini nampak di dada saya sebelah tidak ada ya. Sebelah kanan saya ini nggak ada. Kenapa? Karena waktu mandi dia lepas. Ini sepasang dua-dua nih. Jadi batuk saya sekarang sembuh total. Dada saya pun enak. Nggak ada sesak lagi. Ya, alhamdulillah saya sudah sehat. Terima kasih